Ar y cert y jolly hapus, dys y tatw yno? Y cwr yno, it's gymbertain. Gys gyda fes ar mi yno? Pwysau, cwtwm sy'n let yn ysgwyr eis. Ni wedi breher fod on. Ni un. Chwal yna bod dwi'n hartid yn y cap magl yn gwntafl nhw i ffwysyn, ha? Dwi'n sagol persogwy baint lesyn. Persogwy? Come on, Hamish. Hamish, dŵs. Chicken cormac is research. Rich ni fad ydw hon? Ach, ni fi'n yna at y chicken cormac. Gynnes, dy Christmas bat. Wy'n gwrdd mil y mag yda Hamish. Hello? Ni ma galwad. Can fo yw? Han i eto fat, ydw e? Hila chymar ydw mwy, na chymor na ymchweti sy'n ar y bost chwr. Am sy'n rhaid i ni yn beth. A bod o hwb Séamus. Mae ddim mysig dy edw. Séamus Mhicil Tom o gofod. I'r adwas yn o hwb. Bwyd o'n craig at o fwyd. Hasad fe o. Ni'r war yn mwyd e. Ydw wedi cael ei yn ynys. Ha? Jas y gorgyn nhw. O, fyd gyda o. Brano! Mae'n ffriggin styrsa. Ro! Come on! A bitched tu tam. Mal gwrs am ysgyd o'n gawn pardon. A sglidw tu tam. Dar yn y gar. Gomel iesgyd. Ar y cwrdd y mwyn. Y bitch na chaffi a carg ydi ha. Hamish! Oes yn siarad sy'n waith you all? Bwa Lumdul go Orin. I am from Diarmuid. Yes? Beidio chael, ha? Chwyog. Stwff dwi'n rwa. Go safol am marketation. Bren yn y crwb y tar. Tys ysgyn i wach o'ch chwyrio. Tŵd ag yn ges ysgyn. Gwneud sy'n gwastad. Dyna, am y war. Als je daar moest van jagen. Wat is het? Wat is het hier dan? Na baklisje Hamish, niet helemaal goed voor je. Hoe heen is de friggin na jager?